Azul, merra fell-awen Leqbayel Imaziɣen, widak i ɣ-d-yettwalin ama gemmaḍ akkin, ama gemmaḍ akka. Ad awen-d-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi srid si taddart n Iwaquren ɣer tenwalt n Leqbayel. Akka tettwalim yewwa-d umeqful-nneɣ neɣ tafuṛṛut-nneɣ, ameqful n Ǧiḥbuḍ, atan yewwa Ǧiḥbuḍ-nni, yuɣal d aberkan mi yewwa. Akka tettwalim xelḍent akk les couleurs neɣ initen neɣ lelwan, yal yiwen amek i s-yeqqar. Nerna-yas timellalin d tfelflin tiweɛranin d ciṭuḥ n yiɣi, d acu yecban imekli yecban wagi, tuɣalin ɣer tjaddit, asmi ṣeḥḥan yimawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ tetten kulci bio neɣ kulci seg tebḥirt. Ɛerḍeɣ-t yakan u mazal d ṭṭup, d asdegdeg. Dɣa s yiɣi-agi, d acu ara wen-d-iniɣ, ssarameɣ ad tɛerḍem ameqful n Ǧiḥbuḍ iḥudd-d yerna bio, ad t-id-tekksem si tebḥirin. D lɛali-t i widak iseɛɛun, akka, widak, ḥaca la constipation, ilaq ara tt-id-bedreɣ ahat deg wučči, meɛna yetterriḥ taɛebbuḍt. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.